Sehr verehrte Zuschauer, wir freuen uns, Sie auch heute wieder auf KlarTV begrüßen zu dürfen. Seit der Gründung des Staates Israel im Jahre 1948 schwelen die Unruhen zwischen der arabischen und der jüdischen Bevölkerung. Die Fronten sind verhärtet, immer wieder kommt es zu Eskalationen, wie zuletzt 2014 im Zweiten Gazakrieg. Wer ist schuld am Ganzen? Der wirkliche Urgrund des Konflikts scheint so wenig fassbar wie eine Lösung desselben. Im Jahr 2006 hat der palästinensische Filmemacher Mohammed Al-Attar einen Film mit dem Titel The Iron Wall, zu Deutsch Die Eiserne Mauer, produziert. Er beleuchtet die Probleme aus der Sicht der palästinensischen Bevölkerung in Israel und dem Westjordanland. Klagemauer TV darf heute diesen Film mit Erlaubnis des Regisseurs ausstrahlen. Dafür bedanken wir uns recht herzlich. Wir möchten Sie darauf hinweisen, dass diese Veröffentlichung keineswegs dem Antisemitismus Vorschub leisten will. Vielmehr soll eine Stimme zu Wort kommen, die im Mainstream wenig bis keinen Platz bekommt. Aber gerade diese Stimmen sind unerlässlich, wenn man den Israel-Palästina-Konflikt verstehen und sich eine eigene Meinung darüber bilden will. Wir wünschen viel inneren Gewinn mit Die Eiserne Mauer. Guten Abend. Der Konflikt im Nahen Osten zwischen den Palästinensern und Israel wütet seit vielen Jahren. Unzählige Versuche, einen dauerhaften Frieden auszuhandeln, scheiterten. Inzwischen wächst die Zahl der Toten ständig. Jedes Jahr, jeden Tag, manchmal auch jede Stunde. Mit der Madrid-Konferenz 1991 gab es endlich einen Schimmer Hoffnung. 2 Jahre später einigte man sich in der norwegischen Hauptstadt Oslo nach langen geheimen Verhandlungen erstmals auf eine Grundsatzerklärung, die auf dem Tausch Land gegen Frieden beruhte. Neue Hoffnung kam auf. Today, with all our hearts and all our souls, we bid them Shalom, Salam, peace.
Es gab viele Hindernisse auf dem Weg zum Frieden. Eines war der Status der 5 Millionen palästinensischen Flüchtlinge, die über die ganze Region verstreut leben. Oder die Grenze zwischen den Konfliktparteien und die zukünftige Kontrolle über die Grenzen zu den Nachbarländern. Die gemeinsame Teilhabe an der heiligsten Stadt der Welt, Jerusalem. Aber das größte Hindernis, das zum Streit zwischen Ramallah und Tel Aviv führen sollte, zeichnete sich erst ab: die israelischen Kolonien respektive Siedlungen im palästinensischen Kernland. Dieses Hindernis bedrohte das Grundprinzip der ganzen Verhandlungen: Land gegen Frieden. Land for peace. The Israeli settlement policies started almost with the beginning of the occupation. The different Israeli governments had different understandings of the same concept of settlements. The first settlement in the West Bank had been constructed a few weeks after the 1967 war. That was the Kfar Etzion. A year later, a bit more than half a year later, 1968, a group of settlers had moved to Hebron. They had moved to Hebron by the agreement back then, which had been done between them and the military. They were supposed to stay in Hebron only for a week and only during the Passover. Within 2 weeks after Israel conquered, already there were plans for settlements. There were plans for what we're going to keep. There were plans of giving Palestinian areas back to Jordan. The Jordanian option was the option of the Labour Party. So that the idea that this is our country, we've now grown our country. Now the trick is, how do we keep it and keep control of the land and make this all the land of Israel, but get rid of the Palestinian population? That, until today, from 1967 until today, remains the essential issue. Obwohl der Siedlungsgedanke tief in der zionistischen Ideologie verankert war, hatte die regierende Labour-Partei keine klare Politik ausgearbeitet, wie das Unternehmen Siedlungen gestartet werden sollte. Aber alles änderte sich im Jahr 1974 mit der Bildung von Gush Emonim, dem Block der Gläubigen. Die ideologische Siedlungsbewegung wurde in der Siedlung Kfar Etzion von einer Gruppe von fundamentalistischen Rabbis gegründet, die beanspruchten, von Gott berufen zu sein, die Grenzen von Israel vom Jordan bis zum Meer auszudehnen. The ideology is that Zionism and the will of God coincide here in the land of Israel. That this land was given to the Jewish people by God, and nobody, no government, no individual has the right to give a piece of this land to anyone besides a Jew. It comes from the ideology of Rabbi Kook, the Orthodox Zionism, which didn't have the opportunity in '48 to actually exercise this ideology because the original Zionism movement was secular. Gush Emonim erkämpfte sich ihren Platz in der weitgehend säkulären israelischen Gesellschaft und in der regierenden Labour-Partei. 1977, mit der Wahl von Menachem Begin zum Premierminister und seiner Ernennung von Ariel Sharon zum Agrarminister, fanden sie ihre Protagonisten. Die Partnerschaft zwischen dem Hardliner Begin und dem Siedlungsbulldozer Sharon veränderte das Antlitz der besetzten Gebiete. Als Begin sein Amt 1983 niederlegte, hatten die extremsten Siedler ihre Heimstatt in über 100 Siedlungen gefunden, verstreut über alle besetzten Gebiete. Sharon was appointed by Begin to be the head of the Ministerial Committee on Settlements. Sharon was charged by Begin with 2 things. One, to create facts on the ground, settlements, roads,
infrastructure, everything. Facts on the ground that make it impossible to disconnect Judea and Samaria from Israel, to make Israel's presence irreversible, and secondly, to foreclose forever the establishment of a Palestinian state. Bei Begins Rücktritt gab es kein Zeichen für eine wesentliche Veränderung. Sein Nachfolger Yitzhak Shamir kam aus derselben Schule des Hardline-Zionismus. Hardline Zionism. In 1983 publizierten das israelische Ministerium für Landwirtschaft und die World Zionist Organization einen Masterplan, der 43 neue Siedlungen vorsah, sowie 300 bis 450 Kilometer neue Straßen, um die Siedlungen zu verbinden und zu erschließen. Weiter schlug er vor, die Zahl der Siedler auf 100.000 zu vervierfachen. Die verschiedenen Labour-Regierungen unter der Führung von Shimon Peres führten den Bau von Siedlungen fort. Siedlungsbau ist nicht eine Politik der politischen Linken oder Rechten, es ist die Politik Israels, wer auch immer an der Macht ist. Einer nach dem anderen. Jeder israelische Premierminister seit 1967 trug ohne Ausnahme zum Ausbau der Siedlungen bei. 1997 schockierte Benjamin Netanyahu die Palästinenser, als er sich entschied, einen der schönsten Hügelzüge des Landes für die Siedlung Har Homa zu annektieren. Das war das stärkste Zeichen für die Palästinenser, dass das Abkommen von Oslo nicht funktionierte. Oslo führte zu keiner einzigen Räumung einer Siedlung. Im Gegenteil. Israel nahm sich weiter palästinensisches Land. Ironischerweise nahm die israelische Siedlungspolitik nach der Unterzeichnung des Oslo-Abkommens 1993 eine drastische Wende. Die Siedlungen wurden markant größer und ihre Bevölkerung wuchs rapide. Nach Oslo stieg die Zahl der Siedler im Westjordanland, respektive der Westbank, innerhalb von 7 Jahren um 90%. Die stärkste Zunahme verzeichnete man im Jahr 2000, während der Amtszeit von Ehud Barak. In terms of the population growth in the West Bank and in terms of construction of permanent houses, apartments, infrastructure in the West Bank, those years were actually the mid-90s, the years after Oslo Agreement. When we were supposed to be building confidence, building trust between the two sides, to get to an end of conflict. However, Israel had something else completely in mind. They were trying to create facts on the ground in an unprecedented pace in order to dictate the outcome of the negotiations and not reach a negotiated settlement. Prime Minister Barak in Camp David, he was claiming he's giving everything, giving the moon. But what an ugly moon it was. Auf internationalen Druck hin, den Siedlungsbau zu stoppen, änderte die israelische Regierung ihre Taktik. Sie dehnte und baute die Siedlungen nun unter dem Vorwand natürlichen Wachstums aus. Sie vernetzte sie untereinander und verband sie mit Israel. Daraus resultierten große Siedlungsblöcke, zum Beispiel der Ring um Jerusalem oder die Blöcke von Areal und Gush Etzion, welche das Land zerschneiden und jede Möglichkeit eines zusammenhängenden Staates Palästina ausschließen. Der Architekt dieser Politik ist Premierminister Ariel Sharon.
Für die Palästinenser erschienen die israelischen Siedlungen jetzt wie eine dauernde Besetzung. Mit den Hunderten von Siedlungen und Außenposten, verstreut über die ganzen besetzten Gebiete von Palästina, sieht die Landkarte der Westbank aus wie Schweizer Käse. Die israelische Politik, vollendete Tatsachen zu schaffen, funktionierte. Israel wants the world to see Judea and Samaria as an integral, natural part of the land of Israel, and then later of the state of Israel. And therefore, its policy is defined as one that makes that reality permanent. This isn't a tactical thing. It's not that we're building settlements so we can be stronger. We're building settlements as permanent extensions of our cities. Ariel is an extension of Tel Aviv. Ma'ale Adumim is an extension of Jerusalem. Diese Siedlungen und ihre Umfahrungsstraßen und Sicherheitszonen beanspruchen 42% des Landes, das eigentlich für den zukünftigen Staat Palästina bestimmt ist. Der Bau neuer Straßen auf der ganzen Welt bezweckt normalerweise Wirtschaftswachstum und bessere Erreichbarkeit. Straßen hingegen, die Siedlungen verbinden, dürfen nur von Siedlern benutzt werden. Wollen Palästinenser auf diesen Straßen fahren, müssen sie besondere Bewilligungen einholen, und es ist sehr schwierig, diese zu erhalten. Das grundlegende Menschenrecht, die Bewegungsfreiheit im eigenen Land, hat man einer Mehrheit der Palästinenser weggenommen. Sie ist zum Privileg einer auserlesenen Minderheit geworden. Here's where the highway system feeds in and the whole infrastructure, because you create a landscape in which, you're in Ma'ale Adumim, in the middle of the West Bank. Well, but with a beautiful highway, you can go to Ma'ale Adumim, you can go home and back, you work in Jerusalem, home and back in 15 minutes, with a beautiful highway, never encounter an Arab, never, God forbid, you never go through an Arab village or neighborhood or anything else. You stay completely in a Jewish-Israeli environment. So you come from Jewish Jerusalem, you go down the beautiful Jewish highway, through a Jewish landscape of the land of Israel, which is all idyllic because you don't see Arabs. You get into your Jewish dormitory suburb, go to your Jewish swimming pool at the end of the day, and everything is normal. It's banal. It's not an issue. It's not political at all. Die Bauplätze für Siedlungen werden sorgfältig ausgewählt. Meist liegen sie auf Hügelkuppen zwischen palästinensischen Städten und Dörfern. Die Mehrzahl dieser Siedlungen hat keine Kläranlage. Das ungeklärte Abwasser wird ins palästinensische Landwirtschaftsland abgelassen und richtet dort großen Schaden an Mensch und Umwelt an. Siedlungen vergeuden wertvolle natürliche Ressourcen, vor allem Wasser. Wasser ist ein sehr wichtiger Rohstoff in Palästina. The average consumption per capita in Palestine, in West Bank actually, 140 cubic meter per capita a year, while the average consumption for settlers about 600 cubic meter per capita a year for all purposes. The Palestinians, they pay 4 times more than the Israelis as cost of water in West Bank, while we're using the same resources and the same infrastructure. In other words, we consume 5 times less, but we pay 4 times more. Heute leben fast 500.000 jüdische Siedler in den besetzten Gebieten Palästinas. Die Israeli rissen sich nicht darum, in die besetzten Gebiete umzuziehen. Sie wurden angeworben, bearbeitet und es wurden ihnen zahlreiche Anreize geboten. Von jeder einzelnen Regierung in der langen Reihe. The main reason for me to buy a house here is economic, of course.
A house like this in Tel Aviv would cost, I think, double price. Also, of course, there are bonuses. There are more things, more reasons to come to live here. The nice neighborhood, it is built nicely. It is quite new. The houses are not old. There is wonderful view, wonderful air, good air. But the main reason, of course, is economic. The government also gives incentives in very good conditions for people who buy houses in the settlements. Most of the people, including my friends, and including me a few years ago, as I said, are not aware of this fact, living in occupied territories. And even if they are aware, they would like to forget it, not to think about it. What Israel did, especially Sharon, that was very smart, Sharon saw that there weren't enough ideological settlers. The religious settlers that really see this as the land of Israel and want to conquer it from the Arabs. There are not that many. And he couldn't get masses of Jews into the occupied territories on an ideological basis. So what he did is he disconnected ideology from settlement. So you have Ma'ale Adumim and Givat Ze'ev and Ariel and Alfei Menashe, a lot of other cities that have nothing to do with settlement or politics. They're normal people living there. They don't even know, half of them, that they're across any kind of a green line, which has been completely eliminated from the Israeli maps. It's a big problem for me, in my eyes, that the people of Pisgat Ze'ev don't even know when a house is demolished nearby and 10 children are without house, which happened just last year. Most of the people in Pisgat Ze'ev don't know about it, and the few who do know about it, they don't care. I think a lot about the difference of my son and the conditions he lives in, and the kids a few hundred meters nearby. And I even write about it in the neighborhood newspaper. And I would like people to open their eyes and to see these things. It's very hard, the sharp difference, geography and in the mind, between the refugee camp, just nearby here, and the people who live here, which complain about such stupid things, like the garbage is not moved every day, but only every 2 days, or something like this. The government tricked us for buying a house here, as the government tricked so many of Israel citizens. If the government offered me some apartment, more or less like this, as I have now, in another place, in Israel, not in the occupied territories, and that would make the peace closer, I will leave tomorrow. Gemäß der israelischen Friedensbewegung Peace Now versteht sich eine große Mehrheit der Siedler, etwa 80%, als ökonomische Siedler. Aber die anderen 20%, die ideologischen Siedler mit ihrem harten Kern der religiösen Fanatiker, sind gut bewaffnet und zögern keinen Moment, von diesen Waffen Gebrauch zu machen. These ideological settlers chose to live deep in heavily populated Palestinian areas, especially the settlers down in Hebron, chose to live deep in Palestinian areas because that's where they would break the Palestinians, that's where they would fragment their contiguity, surround them, lock them into islands, and create these pathways between the settlements and Israel proper.
Die gewalttätigsten Siedler leben heute in der Stadt Hebron. Für Hebron ist Gewalt von Seiten der Siedler nicht neu. 1994 betrat ein in Amerika geborener jüdischer Doktor die heilige Moschee und schlachtete 29 Palästinenser beim Gebet ab. Heute zählt die Stadt Hebron etwa 150.000 palästinensische Einwohner, belagert von 450 religiösen Fanatikern mit einer Armee im Rücken, die sie beschützt. איפה הבית שלך? מה אתה סכן? זה. יאללה, לך הביתה. In den 80er Jahren entschlossen sich die Juden in Hebron, aus ihren Siedlungen auszubrechen und in die Innenstadt umzuziehen. Das palästinensische Viertel von Tel Rumeida war ihr Ziel. Die Menschen von Tel Rumeida sind seither zahlreichen Formen der Gewalt und Schikanierungen durch Siedler ausgesetzt, die sie dazu bringen sollen, ihre Häuser und Besitztümer zu verlassen. Sie leben in einem konstanten Belagerungszustand mit Ausgangssperren und Straßensperren. Laut der UNO gibt es 181 Checkpoints in Hebron. Der Arbeitsweg, das Einkaufen auf dem Markt oder der Besuch von Freunden und Verwandten ist schwierig und oft auch gefährlich. Die Brutalität der Siedler und der Belagerungszustand, den sie mit sich bringen, veranlassten einige ehemalige Soldaten der israelischen Armee, ihr Schweigen zu brechen und der eigenen Gesellschaft und der Welt ihre Erfahrungen aus Hebron mitzuteilen. We're walking there in streets that only Jews could walk in the streets. A Palestinian couldn't go out of their houses. They were under curfew. And there are certain streets in Hebron that were only for Jews. The street is cleaned from Palestinians. And I remember myself walking in these streets. It was an holiday, a Jewish holiday, and the city was full with thousands of Jews. And we're walking in the middle of a Palestinian city that has 150,000 Palestinians in the city, and all what we see when we're patrolling there is Jews. We didn't see one Palestinian for hours. And I didn't understand what's going on around me, why everything is closed, why it looks like a Jewish city. And when I started to talk with the settlers there, so that the answer I got is that this is the way Hebron should look. As you see here, the playground of my kids. As you see, it's a jail, not playground, but we call it playground because my kids, they play here, and because if they go outside, they will be dangerous. They will be attacked by the settlers, and also by soldiers, they don't care. They play here because if they go outside, they will feel afraid because always they're attacked by stones and by glass bottles. They throw it at the kids when they play at the road, so they should come, and we use this fence to protect them from the stones. Because when we was sit here, also we was attacked by the settlers, and the soldier, they can protect the settlers only. It's our fault, our crime, just because we are a Palestinian, and we did not want to leave this house. The real situation behind the headlines of the newspapers.
What I did in Hebron every night, firing grenades into a Bosnena neighborhood, that's what the Israeli press called IDF forces returned fire to the source of fire. I don't remember once that I recognized the source of fire. People just argued. I mean, I want to shoot, no, I want to shoot, no, I want to shoot. They just like stood in a line behind a grenade machine gun in order to shoot the grenades for something like 2,000 meters at Khalid Sheikh. I mean, it's a civilized neighborhood, and you can't see shit. I mean, it's night, and you don't see any snipers, you don't see nothing. You just see buildings, and you feel like it's inside of a computer game. And then your mother calls you to see if you're okay. You can't tell her that this is what you've been doing. I mean, and she hears the shots, all the noise of the explosions in Hebron. And she says just like, no, it's okay, just a drill. The Israeli society has no clue about what's going on in Hebron, what's going on in all the occupied territories. The closure, curfews, it's the most something, it kill us. Always we have here a curfew. Any problems in all of Hebron, we have a curfew here. Believe me, if we hear an explosion in London, we have here in Tel Armid, we have a curfew here. The story of the settlers' violence in Hebron. Die Geschichte der Siedlergewalt in Hebron wird kaum von den Medien verfolgt, auch nicht von den israelischen. Sie wagen es nicht, weil auch sie von den Siedlern angefeindet werden. Hebron verliert Einwohner. Die Zahlen sind alarmierend, vor allem in der Altstadt. Wenn man durch die Straßen geht, wähnt man sich in einer Geisterstadt. Bevor die Siedler kamen, war Hebron ein Touristenzentrum, eine heilige Stadt für Juden, Christen und Moslems. Denn hier sind die Patriarchen begraben. Aber jetzt ist die Stadt einem organisierten Prozess ausgesetzt, der die Palästinenser aus ihren Häusern verjagen soll. An organized process aimed at forcing the Palestinians out of their homes. Sitting on a post on the roof and hearing drilling from the under of you inside the settlers' houses, and you call on the radio, you call the patrol, and you say, I hear drills under me. Please check what it is. And the patrol comes in the middle of the night, and he found a settler that decided to expand his living room. So he drilled into the wall. He broke into a Palestinian shop. They have the same wall. He threw everything that was in the shop to the street. He locked the doors. And now he has a bigger house. No one is arresting him. No one is stopping them. The police in Hebron is afraid from the settlers. It's frightening. I mean, it's really frightening to live here when your neighbors want you gone. They want your land. They want your home. And they're willing to intimidate and to threaten until they get their way. And
the army and the police, the Israeli security apparatus that is here is primarily mandated to protect them. They're armed, they're violent, there's been years and years of absolutely unrestrained settler violence. A settler can kill a Palestinian with impunity, with no fear whatsoever of ever being tried or brought to court or anything. And I've witnessed this with my own eyes. Settlers can go, and I've witnessed this as well, into Palestinian houses and take over the houses, or come in and burn the house down, with the police all around. How can you do to other people what was done to you people, just 60 years ago? I visited South Africa recently, and I spoke to black people who still remember the apartheid. This is the South African apartheid. This is Rhodesia. Actually, the Palestinians, in the best case, are transparent. They don't see them. They don't exist. The latest chapter of the Israeli Das letzte Kapitel in der israelischen Siedlungspolitik hat in erster Linie Ariel Sharon geschrieben, einer der Väter der Siedlerbewegung. Darin werden vollendete Tatsachen geschaffen, die nicht mehr rückgängig zu machen sind und die Zukunft für den palästinensischen Staat diktieren. Im Juni 2002 entschied sich Israel dafür, die Westbank und Ostjerusalem einzuschließen, mit einem Zaun oder einer Mauer, je nachdem, wen man fragt. Der Internationale Gerichtshof nennt es eine Mauer. In gewissen Gegenden ist es tatsächlich eine 7,5 Meter hohe Mauer. In anderen ist es ein Zaun, ergänzt durch Stacheldraht, Graben, Straße für Patrouillen und Überwachungskameras. Palästinenser nennen es eine Apartheid-Mauer, Israeli einen Sicherheitszaun. Israelis call it a security fence. You can't explain the major elements of the occupation by security. You can't explain 200 settlements by security. Israel did not go out and build Ma'ale Adumim for security reasons. And it never claimed to. You can't explain the highway system. You can't explain the policy of house demolitions. You can't explain land expropriation. You can't explain really the closure, the way it's done, because most of the closure is internal, within the West Bank and within Gaza, not between them and Israel. And you can't explain the route of the wall by security. Security simply does not explain these things. Something else is going on. Just look at the route of the wall and the picture definitely will become clearer. The border between Palestine and Israel, between the Palestinian territories and the Israeli territories, is 315 kilometers long. Meanwhile, the route of the wall is 670 kilometers. Definitely it is more than double the length. Why? Im Distrikt Qalqilia wohnen etwa 100.000 Palästinenser. Und hier befindet sich mit das beste Ackerland in der Westbank. Aber Qalqilia wurde durch die Mauer eingeschlossen, damit Israel die Siedlungen rund um den Distrikt annektieren kann. Schau, was mit der Stadt und den Dörfern darum herum geschehen ist, wie sie erstickt wurden. Voneinander getrennt, Palästinenser von Palästinensern, eingesperrt von Mauern und Zäunen um sie herum, getrennt von ihrem Lebensunterhalt, ihrem Land. Die Bauern in Qalqilia sind zu Landlosen geworden. والأولاد تحت في الشجرة ويعيطوا وإحنا نكون إن شاء الله ولا هذا رزقتنا ما لناش إشي يعني هناك إلا هالقطعة.
An olive tree takes between 7 to 10 years to bear a fruit. And the Israeli bulldozers uproot it and steal it in a minute. The tree for us as Palestinians is alive. We will keep planting and we will keep on living. Die Mauer hört natürlich nicht in Qalqilia auf. Ihr Weg führt 22 Kilometer tief in die Westbank hinein, schließt den Siedlungsblock von Areal ein und annektiert ihn. Der Arealblock schneidet die Westbank fast entzwei und schafft kleine Enklaven mit isolierten palästinensischen Dörfern. So wird jede Hoffnung auf einen zukünftigen, zusammenhängenden Staat Palästina im Keim erstickt. Die Mauer geht weiter, umringt und annektiert weitere Siedlungen und palästinensisches Land und zerstört auf ihrem Weg viele Bauerndörfer. Hunderttausende von Olivenbäumen wurden ausgerissen. 35 Kilometer Bewässerungskanäle wurden zerstört. Mehr als 40 Brunnen gingen verloren auf der Spur von Verwüstung, welche die Mauer zurückließ. Hier gab es einmal viele Bäume, viele Häuser, viele Bauernhöfe, viele Menschen. Und sie alle hatten ihre eigene Geschichte. Die Geschichte der Mauer ist eine lange Leidensgeschichte, wie sie sich der Stadt entgegenwindet, die am meisten unter ihr gelitten hat, Jerusalem, mit seiner Zwillingsstadt Bethlehem. Wenn der Mauerbau in Jerusalem fertig ist, werden sich Zehntausende von Palästinensern außerhalb der Stadtmauer wiederfinden, von ihrer Stadt und ihrem Lebensunterhalt ausgeschlossen. Damit wird es Israel gelungen sein, die demografischen Verhältnisse der heiligen Stadt zu verändern. It's heartbreaking what's happening in Jerusalem. You know, at the beginning of this year, it took us months to figure out how to send thousands of children to their schools and teachers to the classes. The walls zigzag in and around Jerusalem, Jews in and Palestinians out. Mothers unable to reach hospitals to deliver their babies, children unable to reach their schools, Muslims and Christians unable to reach their holy places to worship. It is a war against our existence that Israel is waging. Settlements and the wall are the tools to achieve their obsession of Judaizing the place. Israel is using its settlements to fragment the Palestinian presence in Jerusalem, to destroy East Jerusalem as a coherent urban and economic entity, and in that way to destroy the economic heart of any Palestinian state. It's like an onion. You have concentric circles of settlements. You have huge settlement cities
You have more Israelis living today in Palestinian East Jerusalem in settlements than you have Palestinians. And here is where Jerusalem is really the heart of the struggle, in a sense. Because without Jerusalem, you don't have a viable Palestinian state. And without the settlements around Jerusalem, Israel can't really control the entire area that it wants to control forever. So Jerusalem is really the key. Die Stadt Jesu hat ihre eigene Geschichte. Israel hat Bethlehem mit einer Betonmauer eingeschlossen, die Hälfte des Landes konfisziert und dieses Land auf der israelischen Seite der Mauer belassen, als Reserve für die zukünftige Ausdehnung des jüdischen Siedlungsrings. I wonder what Jesus would say if he sees his town as a ghetto behind walls and gates, oppressing people, taking their land and depriving them of their dignity will never bring security to anybody. If I have anything to say to our neighbors and to the Jewish people, please do come back to your senses. Think of justice. Justice is not a foreign concept for Jews or for Judaism. Let my people free. Die Mauer schlängelt sich im Süden von Bethlehem weiter und annektiert den großen Siedlungsblock Gush Etzion sowie weitere Siedlungen entlang der grünen Linie der Grenze. Wenn die Mauer fertig ist, wird es Israel gelungen sein, sich mehr als 80% der Siedler und Siedlungen einzuverleiben. Seit 1947 haben die Palästinenser Jahr um Jahr leidvoll zugeschaut. Der Teilung, der Besetzung und der Annektierung ihrer Ländereien und ihres Vaterlandes. Der Traum von Freiheit und einem eigenen Staat ist so fern wie eh und je. Siedlungen und die Strategen dahinter konfiszieren das Land und mit jedem Tag und jedem Jahr plündern sie ein weiteres Stück der Menschenrechte von Millionen Palästinensern. At the end of each day and each year, confiscating the human rights of millions of Palestinians. Siedlungen zerstören das Prinzip Land gegen Frieden, die Basis für den Friedensprozess. Sie schaffen ein Land ohne Frieden. And creating a land with no peace. It would be very hard to argue that the two-state solution is still alive, if by that we mean a viable Palestinian state. A continuous Palestinian state is going to be practically impossible, and this is going to be not only the end of the dream of Palestinians of a state, but it might also affect the Israeli dream of the survival of Israel as a Jewish state. They are asking themselves a simple question. Is Israel willing to acknowledge our historical collective rights in 22% of historical Palestine? The answer is, according to what Israel have done, and this is something which each Palestinian have seen, if not from his door, then from his window. If not from his window, from his roof. The answer is no. Now, Israel still wants a two-state solution because we still have the same dilemma we started out with. How do we keep control of the country but get rid of the Palestinians? At the end of the day, as Prime Minister Shamir used to say, they will get used to it. They will get used to the facts on the ground. They could confiscate our land, destroy our homes, uproot our trees, and imprison us. But they will never be able to imprison spirit seeking for freedom. Walls and ghettos will never bring peace. Justice will. In my lifetime, if I get to live long enough,
like Shimon Peres, I may be present to celebrate it. But if it won't happen in my lifetime, I'm afraid my children will have to forget about it. I spent a good number of years of my life in Israeli jails. Though I never hurt anybody, never attacked anyone, never even touched a gun. The only crime I ever committed is to dream of freedom and statehood for myself, for my kids. Now, after all those years, the state Sharon has in mind for me and my kids is a bunch of enclaves, cantons, ghettos. It is hard to be optimistic given the circumstances we live under. However, I am. You know, if 70 years ago you would have asked the Jewish people themselves if they ever thought the nightmare of Nazism would be over, they probably would have laughed at you. But Nazism was defeated. And look at Israel now, a strong state, prospering. Now I'm sure Palestinians will be no exception to that. One day we will be free, I have no doubt. Definitely we will be free. No doubt whatsoever. You ask me how it is that I dare to take a side. You say I loathe myself, pointing out you have lied. You say it's tribal warfare, but I disagree, for the dynamics of the situation are not difficult to see. On the one side is the fighter jet, on the other is the stone. On the one side is the slave, on the other is the throne. For the many there are checkpoints, while foreign soldiers rule the streets. For the one side there is victory, but the people don't accept defeat. The word you need to know is occupation, the very definition of a land without a nation. And if peace is what you're after, then let us not deceive. It'll come on the day the tanks return to Tel Aviv. On the one side there is hunger and bulldozed olive trees. On the other is the army, ruling by decrees. Caterpillars maul the streets, destroy whole city blocks, while children swallow shrapnel for the crime of throwing rocks. Fences are erected around the towns they flatten, and Herzl's own fanatics sleep on sheets of satin, and they water their plantations, drilling ever deeper wells, while the displaced children of the hopeless are filled with bullet shells. The word